Bien, mes chers amis, نكملوا. شوفوا وصلنا la page 165. Il ne sert à rien, ajouta-t-elle, de courir dans toutes les directions, rentrant pour attendre. هذه قلتها. قلنا هنا بأن هذه إنه سير الريح ديسكور ديريكت. وقلنا بأننا à la lecture de ce passage نلقاو بأن suscite une grande émotion chez le lecteur qui se sent proche de l'enfant qui subit un choc اللي هو émotif. منين جاي هاد لو شوك émotif؟ جاي من لا باغار ديال بوه مع الدلال لأن ما عمرو شاف بوه في هذيك الحالة. بيان. وقلنا بأن شلنا في لو باساج اللي داز شلنا درنا دي كيستيون. شلنا بأن ليطا اللي كانوا فيها لي فوندور، شلنا ليطا اللي كانوا فيها لي زاشوتور عندهم إن فوق داشوتي باغن يشريو، عندهم واحد ملهوطين على الشراء. وقلنا عاوتاني شلنا لي فراز، شلنا لي البواه استعمل الطريقة اللي كيستعمل البواه في الشراء والطريقة اللي كيستعمل فاش ما تيبغيش، دونك يتهدر غير براسو بلي جيست، ما تيهدر من حتى شي حاجة. وشلنا كيفاش تمشاو للسوق، بدينا في الاول فاش عرفناو كيفاش تمشاو للسوق لان داك اللي معاه دونك هو بغى يبدل نورمالمون، بغى يبدل الكوميرس، لاكتيفيتي كوميرسيال ديالو بغى يبدلها لان شاف بان خاصو يبدل، وصل الوقت ديال لا شالور وداكشي، خاصو يبدل لاكتيفيتي كوميرسيال ولقى الوقت باش يدي مراته وولدو للسوق لان ما خدمش هذاك النهار. وداك لابرونتي ديالو ولا لوفري ديالو اللي معاه في الداخل مات لامو ومشى يدفنها. دونك هنا وجد والمراتو قالتها لفاطمه البزويه ومشات معها. وشلنا بان لا بريزونس ديال فاطمه البزويه كان تري سيتيل. علاش؟ لان عطاتها لي براسلي دارتهم في البوني ديالها في يدها باش هي تشوف دوك لي براسلي وتادميري ليفي ديال دوك لو براسلي. وقال لنا الدري باش عرفنا حنا راه النغاتور تما راه اونفون، عرفنا بان يساجي دو نغاتور اونفون حيت قالك مون بير مو ديبوزا بار تير، حطو. هذيك الساعه هذا راه سؤال كيتحط في تريز اتونسيون هنايا. وهذيك لو جو اللي كاينه في الباراغراف ديك جافي سونتي بلوتار، هذيك بلوتار سيتي ان انديس كي نو مونطر كو بلوتار سا فو دير ملي ولا هو ادولت، يعني راه تما راه كاينه لانترفونسيون دي ناغاتور اللي هو ادولت. هادشي اللي غتعرفو في سميتو في هذا. ونكملو نشوفو تاني شنو خاصنا نعرفو. دونك هادشي اللي قيت لكم انا هنا. دونك لي دو فراز شناهم، لا بريزونس ديال فاطمه البزيويه هضرنا عليها. دونك غادي كاينه كيستيون اخرى، كيلي لا كوز باغ اكزومبل كيلي لا كوز ديال لا ديسبيت ويان ديال دي باغار ديال لو بير دي ناراتور افيك لو دلال. هو لو بري، لانه عطاه بري، قال له عطاه واحد لافيرماتيف، واحد الجيست اللي هو افيرماتيف على داك لو بري، ومدهم ليه، عطاهم داك الدلال ملي رجع الراجل باش يشري مع السلامه قال بان لو بري ايتي في على هوس، يعني تزاد فيه بوكوا تما فين ناط هذيك الحيحه. دونك هذه هي لا كوز، هذه هي لا كوز ديال الباغار ديال ديسبيت ديال ديك المخاصمه. اليز يلا اون كونتيني. بيان. هنايا شنو قال لنا à la maison. Donc à la maison, une fois dans notre chambre, ma mère se débarrassa de son haïk, حيزت الحيك ديالها, s'assit sur un matelas et la tête dans ses deux mains, دارت يديها بين راسها, pleura silencieusement, تتبكي بشوية. Pour la première fois, sa douleur me bouleversait. Donc هنا il est inquiet, هنا l'enfant ou bien le narrateur, il est inquiet. Donc هنا دار خدا داك لي دولور ديال مو اللي داروها في راسها. دونك بولفيرسا هو بحال دار جعزو. Cela ne ressemblait point aux grands éclats et aux lamentations. Les lamentations راه قلناها، لامونطاسيون هي داك الدعاء ملي بحال دابا راه كدير ميور دو لامونطاسيون على الديهود، تيمشي لواحد الحيط وتيبدا يتباكى عليه ويطلبو، هذيك هي لامونطاسيون. سو لامونتي ou bien lamentation. هنايا راه دار لينا une gradation هي من ما ميغ من هنا، ما ميغ سو ديباراسا حتى هنا، حتى pleura silencieusement. C'est une gradation. Cela ne ressemblait point aux grands éclats. C'est une comparaison.
هنا اي او لامونطاسيون راه سيتين ايبربول. انا علاش قلت لكم 4 مرات كتكونوا éclat et ou lamentation. C'est une hyperbole. هنا cela ne ressemblait point au grand, c'est une comparaison auquel elle se livrait parfois pour se soulager. Se soulager, يرتاح. Le cœur. Ses larmes coulaient sur son menton, s'aplatissaient sur sa poitrine. الدموع كيطيحوا ليها من عينيها على البواترين ديالها, المونطون على وجهها وداك. Mais elle restait là, sans bouger, émouvante, sans dans sa solitude. Je pleurais moi aussi, un moment troublant, le silence de puissants reniflements, puis je m'étendis sur le lit et les yeux au plafond, j'attendis. Je ne savais pas au juste ce que j'attendais. ما عرفتش كيتسنى هو. دونك حتى هو بكى وتلاح فوق لو لي ديالو تنخصص ولكن وكيتسنى وما عرفش شنو كيتسنى هو. Donc je ne savais pas au juste ce que j'attendais. Le drame du souk, des bijoux, comportait nécessairement un dénouement. Quand ma mère parla d'attendre, donc elle y pensait sans aucun doute. Le doute à nous deux, nous mîmes à exécuter notre programme. Ma mère pleurait et moi j'attendais. J'étais rempli depuis longtemps à cet exercice. Le soir tomba. Les lumières brillèrent à toutes les fenêtres de la maison. Notre pièce restait obscure. Obscure في الظلمة. ماشي على فيها ضوء. Dans le pénombre, des figures monstrueuses. C'est une hyperbole. هذه. Figure monstrueuse, c'est une hyperbole. Se former devant mes yeux, s'effilocher, se transformer, céder. La place à d'immenses étincelles vertes revenait me frôler les paupières de leur voile brunâtre. Brunâtre, brun. J'aime brun, la couleur brune. Enfin, la voix de mon père troubla les ténèbres. Je me mis sur mon séant. Sur mon séant, il y a Jabba. Oui, ma mère, abîmée dans sa douleur, continuait à pousser d'un perceptible soupir. Donc les marches résonnaient de plus en plus distinctement sous les pas de mon père. La porte de la chambre s'ouvrit, sa silhouette se détacha en noir épais sur le gris du mur. بوهجة ادخل. دونك غنوقفو هنا باش نشرحو شي شويه. دونك هنا راه قلنا دار لينا فيغير دو ستيل اللي هي ايبربول ودار لنا ليتيليزاسيون دي مو اراب. علاش هو دار لنا ليتيليزاسيون دي مو اراب؟ هنا هاد ليتيليزاسيون de ces mots arabes montre le souci de l'auteur. L'auteur, qu'est-ce qu'il veut? Il veut ancrer les faits dans un contexte marocain. La culture marocaine, il veut transmettre l'identité marocaine, la culture marocaine, par conséquent, et créer par conséquent un effet de voix réel. ان effet اللي هو غيال يعني واقع بحال كيوريك بان الليكتور كيحس بان راه هادشي واقع وبان راه هاد لي مو اراب وداكشي راه عندهم ان كونتكستور اللي هي ماروكان دونك سون دوريجين دي مول كي ان دوريجين اللي هي ماروكان. هادي هو هادو عقلوا عليها راه تطيح في الامتحان تيقول لك علاش ايتيليزا لي مو اراب لي مو اراب وبيان لي مو اون اراب ولي مو اون اراب ايطاليك عوجين علاش هنا. انتوما الجواب ديالكم غتقولوا l'utilisation des mots arabes montre le souci de l'auteur ياك d'ancrer les faits dans un contexte اللي هو marocain et par conséquent créer un effet réel. Un effet réel. مزيان انا قلتها بشويه باش اللي بغى يكتبها يكتبها. Donc utilisation des mots arabes montre le souci de l'auteur d'ancrer les faits dans un contexte marocain et créer par conséquent un effet réel. Un effet réel. هذه حفظوها. حفظوا لا بواط امير لو رول دو لا بواط امير في اللي عطيتكم ديك المره في لي فيديو اللي دازو عطيتكم لو رول دو لا بواط امير في دون لا في ديال سيدي محمد ديال الناراتور اونفون خاصكم تعرفينها وتعرفوا ليتيليزاسيون دي مو هادو راه دي كيستيون كيطيحوا كيقول لك علاش كيعطيك شي تكست يكون فيها شي مو مكتوب بالعربيه بحال حايك ولا شي حاجه بحال هكا
en italique تيقول لك علاش هذا هو الجواب اللي عطيتكم دابا هو اللي تحفظوا وتبقاو ديروه bien je قلنا هنا في نص ma mère d'une voix de petite fille donc c'est une métaphore d'une petite fille répondit elles sont sur l'étalage l'étagère sont sur l'étalage contre la boîte de thé en fer blanc راك درتهم في l'étagère حطيتهم في l'étagère mon père questionna Sidi Mohamed dort-il déjà وقال لها سولها على سيدي محمد non papa je ne dors pas il craqua une allumette souleva le verre de la lampe que faisais-tu donc dans le noir ايش دير انت في الظلمه هذه reprit-il j'attendais ton retour كنت نستناك ترجع la lampe allumée ma mère releva la tête son visage ruisselait encore de larmes mon père s'en aperçut pourquoi tant de larmes علاش دموع بزاف nous n'avons Dieu merci aucun sujet de tristesse j'ai dû vous abandonner seul pour corriger ce mécréant نصحح ما نبغيك الباسل هذا ولد الحرام هذه كي essayait de nous jouer quelques tours de sa façon اللي بغى يقول بنا tout est maintenant rentré dans l'ordre et voici les bracelets ردهم قال لها كلشي دابا داخل كلشي راه مزيان كلشي تخسق راسو ها لي bracelets il déposa les 2 bracelets sur le matelas à côté de ma main je ne veux pas aller voir ces bijoux de mauvais augure dit ma mère je crois que je ne les porterai ما حملتهمش لان قالت لها هادو راه دو مالور جابت لنا المشاكل هاد البراسلي هادو ما حملتهمش انا وممكن ما عمري نديرهم عمرها ديرهم في يدها درتي باطون donc jamais je sens qu'avec eux le malheur est rentré dans cette maison هنا allégorie le malheur كيفاش هذا tu feras bien d'aller les revendre dès demain ce sont bien là les bracelets que tu désirais prends-les et ne prononce pas de paroles inconséquentes ma mère se leva prit les bijoux sans les regarder ouvrit son coffre et les jeta dedans avec humeur tu verras bien ce que je te dis est la vérité je ne suis peut-être pas intelligente je ne suis qu'une faible femme mais mon cœur ne ment pas quand il me renseigne sur quelqu'un ou sur quelque chose هي قالت له انا ما قاريهاش انا جو نسي با انتيليجونت ولكن انا قلبي ما تيخوننيش لا قال لي شي حاجه راه هي كاينه سي براسلي ne m'apporte aucune joie maintenant je vais m'occuper du dîner هادي ما غادي يجيب لها حتى شي حاجه ولكن غادي تمشي تحط العشاء دابا nous touchâmes à peine à ce dîner plutôt improvisé nous nous mîmes au lit je me souviendrai toujours de cette nuit hantée de cauchemars je renvoie encore les scènes de violence et de sang je revois les monstres donc je m'excuse je revois encore les scènes de violence et de sang je revois les monstres je revois les yeux enflammés de haine qui nous traquaient ma mère هذه c'est une métaphore هذه les yeux حتى لهنا حتى لتراكي c'est une métaphore ma mère mon père et moi des masses d'hommes au visage hideux nous poursuivaient à travers la ville pour nous dépouiller de nos richesses dépouiller de la richesse ça veut dire يحيدوا ليه كنقولوا dépouiller بحال تحيد له الجلدات تحيد له ديك لا ريشيس ديالو اللي عنده هما il en voulait particulièrement à ma boîte à merveille mon père parut sur un cheval noir donc il avait ma boîte sous les bras il fendit la foule au galopé يدك العاود تتمتت غادي ينقص des mains essayèrent de le retenir il piqua des deux la longue crinière de son cheval se déployait comme un étendard هادي synecdoque au galop des mains essayèrent de le retenir il fondit حتى لهنا c'est une synecdoque هادي comparaison déployée comme un étendard c'est une comparaison ma mère et moi nous nous trouvâmes brusquement dans un campagne déserte ma mère pleurait silencieusement donc la lumière de l'été inondait les espaces de sable et de cailloux les sables ركبتوها والرملة ولي cailloux راهي الحجر la silhouette de mon père se détacha sur une colline il nous attendait
Il n'avait plus de cheval et il serrait toujours sous son bras ma boîte à merveille. On s'arrête ici. La prochaine fois, la prochaine fois, نكملو. Allez, je vous laisse. والله يعاونكم.